'S e madainn Diluain a th' ann agus tha sluagh a' cruinneachadh airson farpaisean a chluinneadh aig Mòd Nàiseanta Loch Abar. Tha beagan ùine ann airson ruith thairis a dhèanamh mus tòisich an fharpais, ach chan eil fad sam bith. Tha sinn air na buidheann air, a' chiad bhuidheann air an-dràsta. So sin an dàrna fear. Some practice. Thòisich mise, Jamie, ma thogas tusa am bogsa beag, okay? Chan eil ann ach aon fharpais airson còmhlan-ciùil, agus mar sin, tha buidheann òg bho Chloinn Thròndairnis gu bhith a' farpais an aghaidh a' bhuidheann as sine. So seo buidheann trì, Cùr nan Caran. Bha mi cho moiteil asta, bha iad dìreach cho dòigheil, cho deiseil agus cha do chuir an luchd-èisteachd uabhas sam bith orra. Is rinn iad math, rinn iad uabhasach math, is bha na guthan aca a' tighinn tarsainn math. Rinn iad an dìcheall agus sin uile 's a bha sinn ag iarraidh, is cha chreid mi nach do chòrd e riutha. Okay, tha sinn a' gluasad air adhart le Clann Thròndairnis. Bleadhagan ro mi ris a-rithist, coiseachd cas-suas air an tràigh, le mo dhà làimh nam phòcaid, 's le mo thaobh ann am mo ghràidh. Bha sinn òg is bha sinn spòrsail, cluich le solas is le gàire, air a' mhòine is air an lochan, 's measg an fhàidh às a' bhaile. Nuair a thigeadh uan feasgar, gearraidh chraoibh shuas air ar broinn, 's dèanadh dhachaigh air ar socair, togail òran 's togail ròin. Bha mi a' faireachdainn airson an fheadhainn òg, bha iad a' coimhead cho beag, chanainn a' chuid bu mhotha a bha a-staigh airson na co-fharpaisean gun robh iad na bu shine, bha iad caran suas às, aig dòcha prìomh a sia 's a seachd. Bha aon bhuidheann beag eile ann, ach 's e an fheadhainn òg againne, chanainn, aon de na buidhnean a b' òige. Och, rinn iad math dha-rìribh, chòrd an gnothach riutha. Bha uallach orm, tha mi a' creidsinn fiù 's nas miosa na bhithinn, 's mi fhìn a' gabhail pàirt, ach rinn iad math, tha mi moiteil asta. Tha sa chiad àite, tha Deàrrsaigh. Dàrna h-àite, na h-Abraich, glè mhath. Agus anns an treas àite, Clann Thròndairnis. It's such a pity we don't have a prize for each and every one of these performers. Give them all a great hand. Gu ceann thall ghabh an fheadhainn as sine, ghabh iad an treas àite ann an farpais a bha gu math teann, gu math farpaiseach, aig ìre gu math àrd, is tha mi cho moiteil asta. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad a' faighinn barrachd às na tha iad dìreach ann an latha co-fharpais a' Mhòid. Tha mi an dòchas gu bheil co-dhiù. Tha tòrr às a' Mhòd mu dìreach a bhith a' cuimhneachadh air, a bhith còmhla 's gun chòrd an gnothach riutha. Madainn gu math trang ach soirbheachail dhuinn. 'S math seachad, ach 's math a rinn iad. Gach bliadhna bidh Iain Dòmhnallach à Stafainn a' cur air adhart farpais choin-chaorach anns an sgìre. Tha Iain eòlach air a bhith ag ìobaireachd, agus bidh e fhèin a' ruith dà chù aig an fharpais. Cù sin Corrie a th' air, 7 bliadhna a dh'aois, agus gal òg a tha seo, chan eil i ach 2 bhliadhna a dh'aois, còrr is 2 bhliadhna, Zoe, nach eil feadhainn, tha ceithir eile a-staigh. An tè bheag a tha seo, nuair a bha i 6 mìosan, ghabhadh i trèanadh, bha i glic, esan bha e beagan na bu shine, dòcha gur e bliadhna, 2 bhliadhna, mus do thòisich e. Mar sin a tha daoine a' fàs, chan eil thu ag iarraidh cù a tha trom ort agus làidir a dh'inntinn fhèin, mar a tha fear seo beagan, 's toil leis rud fhèin a dhèanamh. Tha i soirbh a dh'ionnsachadh agus tha i glic. You're quite tight in. You know where to go? Yeah. Pull the dolly, pull the dolly. Tha an fheadhainn a bhios sa fharpais air a bhith a' ruith choin ann an diofar àiteachan, eadar Uibhist, Leòdhas agus na Hearadh, thairis air an t-seachdain a dh'fhalbh, mar phàirt den Hebridean Circuit a tha a' tighinn gu crìoch an-diugh ann an Stafainn. Tha iad a' tighinn às a' Chuimrigh, Èirinn, Sasainn, feadh na Roinn Eòrpa airson circuit a seo a dhèanamh. 'S ann airson airgead a thogail do charthannas a nì feum dhan choimhearsnachd a tha Iain a' cur an latha seo air adhart, agus thèid an t-airgead a thogas iad an-diugh gu Crossroads Care. Seo an t-seachdamh bliadhna againn. Tha muinntir an àite, tha iad math 's bha riamh air airgead a thogail agus a' toirt taic do chalsamaidh den t-seòrsa seo. Tha rud sònraichte mu cheann a tuath an eilein, bha riamh, agus sin mar a tha. Bidh còrr is 60 cù a' ruith an-diugh. Bidh suas ri, 's dòcha, 40 duine a' feuchainn. Cuid de choin, chan eil iad eòlach ach air pàirceannan mòra farsaing, cothrom. Ach mar a tha sinne, nuair a thèid sinn a-mach air thrusadh anns na cnuic, anns na creagan, chan eil mòran cothrom an sin, agus feumaidh an cù e fhèin, aithneachadh fhèin a chur am feum. Tha diofar fead aca airson a h-uile caman, airson an cù a dhol timcheall gun an làmh cheart, tha aon fhead aca, agus tha faclan aca air a shon cuideachd, come by. Timcheall air an làmh cheàrr, tha fead aca airson sin, fead aca airson stad, agus fead aca airson an cù tighinn air adhart a dh'ionnsaigh nan caoraich. Fead aca airson laighe, agus fead aca airson an cù iarraidh air tighinn far nan caoraich. Tha sia no seachd diofar feadan aca. Mar as trice anns a' mhadainn, bidh iad a' ruith an dàrna cù aca an toiseach, airson gum bi cù as fheàrr aca ga ruith feasgar. A rèir dè tha tachairt, ciamar a tha na caoraich, tha iad caran fiadhaich anns a' mhadainn, chan eil iad a' tuigsinn an gnothach dè tha tachairt, ach an uair sin feasgar, 's dòcha gun ruith iad nas fheàrr, chan eil iad cho ainneamh. Chì sinn ciamar a thèid dhuinn, 's dòcha nach tèid cho math sin. Tha Iain a' ruith corraidh an toiseach. Right out! Right out! Stay there! Agus ged a tha e èasgaidh, mar a thuirt Iain, tha e fada na bharail fhèin. Walk on. Get. Right out! Right out! Come on. Get out! Eadar sin agus caoraich a tha gu math rag, chan ann soirbh a tha an gnothach. Walk on. Get up! Agus chan eil na 10 mionaidean a th' aige fada a' dol seachad. Get out! Lie down. Yeah, fine. Lie down. Lie down. Cuddy, come here. That'll do. Stay there. Stay. Bha na coin glè mhath, ach bha na caoraich uabhasach rag. Bha iad a' laighe ann is bha iad a' dol a-nis an iar. Bha e duilich dhaibh. Bha na coin math dha-rìribh, nam shealladh-sa. Ach bha dìreach na caoraich nan aghaidh. Bha mi fhìn ag ìobarach uaireigin is bha coin uaireigin math agam. Ach chan eil cù idir an-diugh agam. Chan eil. Is toil leam measg nan caoraich, measg nan coin, measg nan daoine, tachairt ri daoine. Anns an dà bhliadhna mu dheireadh, tha Seumas Caimbeul à Ùige air tòiseachadh a' ruith chon aig na farpaisean eileanach. Àraidh seach do feadhainn a tha daoine cleachdte, mar as trice tha daoine a' tarraing na caoraich gan ionnsaigh ann an loidhne dìreach, agus an cùrsa air a sheatadh an seo, tha e beagan caim, tha e air a tharsaing caran, tha na giotachain, chan eil iad dìreach air do bheulaibh idir. So, feumaidh an cù, an àite an obrachadh gad ionnsaigh, tha e gan obrachadh air a tharsaing. Agus an uair sin gad ionnsaigh. So, tha tòrr dhe na coin a tha a' ruith an seo, tha iad gu math cleachdte ri bhith a' ruith dìreach. Agus feumaidh tu cù a tha ag èisteachd riut airson a stiùireadh, airson a chur gu na giotachain. Gu h-àraid 's e caran doirbh airson coin òga, ach coin a tha beagan nas sine, 's nas fheàrr air èisteachd, tha e beagan nas fhasa dhaibh. Ghabh e feasgar, rinn i a h-uile càil a chaidh iarraidh oirre, cha d' fhuair i a-staigh ann an aing idir. Chrìochnaich i an sin. Tha beagan spòrs ann. Air mo shon-sa, 's e dìreach ag obair nan con, feuchainn ris an cù a dhèanamh beagan nas fheàrr a h-uile turas. Tha Lisa Hanson air tighinn às an t-Suain airson pàirt a ghabhail anns na farpaisean. This is Lisbon. He's 3 years old. This is a bit bigger, and the ground is more challenging, it's uneven, and not at all as we are used to. Where we shepherd at home, it's dead flat grassland. So it's really, really exciting and fun. Leis a' chiad chù, cha robh mi fortanach leis na caoraich a fhuair mi idir, ach leis an dàrna cù, chan eil ach cù òg, chan eil i ach 2 bhliadhna a dh'aois, agus rinn i math dha-rìribh dhòmhsa. Bha mi uabhasach toilichte leatha. Cù beag math. Tha iad a-nis a' beagan airgid airson carthannas agus rud a thoirt a-steach dhan àite, tha sin air dòigh glan. Agus an fheadhainn a tha a' dol timcheall aig an fharpais, ma tha iad air an dòigh, chan eil sin mòran a' chòrr. Latha math dhaibhsan a bha an làthair agus do Crossroads Care cuideachd a bhios a' faighinn an 2,000 not a chaidh a thogail an-diugh. Sin e. 'S e Diciadain a th' ann, meadhan na seachdain aig a' Mhòd Nàiseanta sa Ghearasdan, agus an ceann beagan uairean a thìde, bidh an sgioba bho bhuidheann dràma Chille Mhoire air an àrd-ùrlar, ann am farpaisean dràma. 'S e buidheann beag saor-thoileach a th' annta, agus mar sin, feumaidh a h-uile duine barrachd air aon sgil a bhith aca. Bha na props, dòcha nach robh iad buileach cho làidir 's a bha an fhuil. Rehearsal mu dheireadh, ach gu dè an t-àm a chaidh, bha an Diardaoin. Co-dhiù, nuair a bha Iain rùsg air an stage, dh'fhalbh na casan far a' chaora, agus b' fheudar dhomh toirt dhachaigh, agus an uair sin wire a chur orra, so dèanamh suas a-rithist. Tha mi an dòchas gum fuirich i ann an aon phìos gum bi an gnothach seachad a-nochd. Bidh dòcha suas 6 uairean, 's lèine sia, bidh dòcha gnothaichean a' fàs car fallasach an uair sin, ach an-dràsta, tha e all right. Ged as ann air na cleasaichean air an stage a bhios aire an luchd-èisteachd, feumaidh cuideigin a bhith air cùl gnothaichean, a' dèanamh cinnteach gun tachair rudan nuair a tha còir aca. Feumaidh mise a h-uile càil, well, a dhèanamh ceart, no bidh e mar chàineadh, mar as àbhaist. Tòiseachadh leis a' chùirtear, sin a' fosgladh sin, agus ceòl, agus an uair sin na fuaimeannan tron dealbh-chluich. 'S e Iain Dòmhnallach a bhios a' sgrìobhadh na dealbhan-cluich dhan a' bhuidheann. Tha mise an-còmhnaidh a' sgrìobhadh gropagan sìos co-dhiù. Dòcha a h-uile latha, bidh mi a' sgrìobhadh loidhne no dhà sìos. Agus so, tha diaries agam, tha leabhraichean agam, 's tha tòrr gropagan agam a' sgrìobhadh. Agus bidh mi a' tarraing seo a-mach, siud a-mach 's ad agus gan cur ri chèile. Agus so, tha stuth agam, mar-thà, 's ad. Agus nuair a tha mi a' dèanamh seo, dealbh-chluich, well, chan eil e cho doirbh. So tha stuth agam mar-thà. Cuid mhòr dheth co-dhiù. Bidh mi a' coimhead an toiseach air na characters a tha gu bhith agam, air na daoine a tha timcheall agus tha gu bhith anns an dealbh-chluich, 's ad. Agus esan, cha d' fhuair esan pàirt idir am-bliadhna. So chaidh e ceàrr an-uiridh. Oh. Put your back against the... Gordon, an druim agad. Back. Here. Don't, don't. Tha mise na chaora. I've been forced to be part of the thing for 3 years. They're all my neighbours. So I'm the only non-Gaelic speaker in this thing, which makes it difficult because you learn your lines, but then you have actually got to learn where to slot the things in. And of course, you know, if you have some of these people just making things up, it doesn't make it easy. Okay, Gordon, thank you. For some reason, we've done actually rather well this last couple of years. I've an awful feeling that we may not quite do so well this time, 'cause we've got the Uists. Okay, tha sin dona. Tha taigh-tasgaidh annasach ann am Baile Èilisheadair, taigh-tasgaidh dìneasar a dh'fhosgail Dougie Ross o chionn grunn bhliadhnaichean. Dhùisg ùidh Dougie ann an arc-eòlas an toiseach nuair a lorg e pìosan cridhe agus rudan inntinneach eile air a' mhòintich, faisg air a dhachaigh ann an Èilisheadar. Feumaidh mi sealltainn dhuibh na sèidean a tha sin. Togaidh mi tè dhiubh. Seo cho meirbh 's a tha e air a dhèanamh. Fhuair mi na sèidean a tha sin nuair a bha mi 15 bliadhna, agus 'S e sin a thug am misneachd dhomh na tasgaidh seo a thòiseachadh. Bha e uabhasach meanbh air a dhèanamh, seall cho tana 's a tha e. Clach-theine a th' innte, agus tha sin còrr is 4,000 bliadhna a dh'aois. Airson cuideigin bha ùidh aig an arc-eòlas, bha sin coltach ri faighinn pìosan òir. Tha seachdain fo seachdain gu math eadar-dhealaichte, can ann an latha, 's dòcha nach fhaic mi a-mach air 50 neach, agus làithean eile can mi stad is bus, 's dòcha gum bi dùbailte sin ann an latha, ach làithean eile tha e gu math sàmhach. Come in. Tha ùidh mhòr aig daoine anns na fosailean, gu h-àraid na fosailean dinosaur, tha ùidh mhòr ann a-niste, seach mar a chleachd e a bhith o chionn 20 bliadhna air ais. First dinosaur find in Scotland was 1982. It was that footprint. Although that is a replica, most of the dinosaur evidence we find are footprints, and indeed hundreds have been recorded of six different species. This is really the most interesting of these hundreds of footprints I refer to, on the basis that this shows the young with the adult. And there's a whole group of them. So to find the young with the adult on a worldwide scale, that is quite unusual. It is the real specimen, often mistaken for a copy. It's attracted huge attention from paleontologists worldwide on the basis that the young are there. And unless you have any immediate questions, I'll let you have a look around. An tasgaidh beag seo, tha e air fàs ainmeil leis na fosailean dinosaur a tha ri faicinn ann. Who owns this? I own it. Is it yours? Do you go out and try to find? Yeah, I do. Yeah. Gu math tric 's e luchd-eòlais a bhios ann am feadhainn co-dhiù, agus bidh beachdan aca, agus ged a tha mi an sàs ann an science a sin o chionn còrr is 20 bliadhna, tha mi ag ionnsachadh fad an t-siubhail agus airson bhuam, tha mi an dòchas. Uaireannan bidh iad a' tighinn a-staigh agus dh'fhaodadh iad fuireach uair a thìde no dhà, agus thèid an tìde seachad aon uair 's gun tòisich sinn a' bruidhinn, agus rud math sin a bhith a' share fiosrachadh. How old is this? It's Middle Jurassic, and we know that that's a minimum of 160 million years. It's amazing. It's about the same age as my wife. Absolutely amazing. My name is Judy. I come from the United States in the state of Pennsylvania. This is something that we really don't see in the United States unless you go to the larger museums. And I hear that this gentleman is just a world of knowledge and that we would have first, almost hands-on experience with them. It's beautiful. Three toes. One, two, three. That is a teeny toe. Chòrd e uabhasach rium, bha ùidh agam ann bhon a bha mi glè òg, agus tha sin a' dol nam mheanmnain fhathast, cha chaill mi riamh e, agus sin mar a bhios. Thank you. Air ais anns a' Ghearasdan, agus tha buidheann dràma Chille Mhoire a' dèanamh deiseil airson a dhol air an stèidse. Well, sort of dark, sort of dirt. Salach. Salach, yeah. Salach. An fhosgail seo, glè, glè shalach. Cuiridh sinn rud beag air an ròpa cuideachd, son bidh e nas fheàrr, bidh an poll a bhith air, so fàgaidh sinn seo airson poll. Dìreach airson a dhèanamh beagan. Oh, I see, this thing. Aha. Uill, tha sinn ceart air adhart ris, tha sinn air ullachadh, so tha sinn dìreach an dòchas a h-uile rud a tha sinn air ionnsachadh gum bi e againn. Ach 's toil leamsa dìreach coimhead air na loidhnichean aon tro chèile, son tha fios agam gu bheil dhà no thrì àiteachan far a bheil mi stuck, 's tha mi a' cantail, Ina, 's e Seonag a th' ann agus Seonaid. Oh, seall sin. Here goes. Co-dhiù. So, oh, hi, okay, mòran taing. Aye, tha mi a' dol a chur sùil air an script. Seo ma-thà. Mar as trice, chan eil Cille Mhoire, chan eil iad a' cur feum prompter sam bith. Mar a tha cuimhne agad air, can rudeigin, sin an rud a tha sinn a' cur nar cinn. Can rudeigin, togaidh cuideigin eile an àiteigin, às a chanas tu rudeigin. Nuair a bha mi nad aois, bha mi gun call air. Look at the panicky, here we go. Oh, panicky, panicky. Panicky, panicky. Bha e seo na mi beagan nerves a' dol, chan eil mi nervous idir. Uair sam bith, uaireannan dìreach an facal beag na, nuair a tha mi gun adrenaline a' dol, gum bi thu nas fheàrr air. Fàilte chridheil, a chàirdean, air buidheann dràma Thìr na Mòire. 'S e comedy slapstick mu na làithean mu dheireadh ann an lookout maor-chladaich a th' anns an dealbh-chluich, agus tha iomadach rud iongantach a' tachairt. Latha mu dheireadh anns an lookout, latha sònraichte. Ach, 's e le tramps a tha sin. Ciamar a tha e a-staigh? You're pretty good. Hello, hello. Madainn mhath. Oh, madainn. Dongly donk, as àbhaist leis an Gàidhlig. Caora ri rùsgadh. Tha mi an dòchas gum fuirich i na h-aon phìos. Hey, dè tha seo? Spies à Ruisia a' nochdadh. Leig grod gu sin air ais. Agus ballerina nach eil glè shùbailte. Look out! Look out! Strìoch mi Tha an gnothach air a dhol glè mhath agus mar a tha mise mòran loidhnichean, tha e air a dhol glè mhath. Mar a thuill, tha mi ag iarraidh a dhol a dh'fhalach ann an còrnair. Tha e math a bhith seachad. Tha e relax, 's e ceann de phleasure a choreigin ann. Fuirichidh tu air dol air falbh. Cè, seall e. Ò, seall an rud seo leis an dreas fhèin. Agus aig deireadh na h-oidhche, tha na Sgiathanaich a' togail a' phrìomh dhuais airson an dealbh-chluich as fheàrr. Tha crath aig Dòmhnall Dòmhnallach anns a' Ghlaisinn, baile beag ann an sgìre Stafainn, ach an àite crodh agus caoraich mar as àbhaist a bhith aig croitearan anns an sgìre, 's e beathaichean beag eile a th' aige. A' chiad rud a tha mi a' dol a dhèanamh, 's e, tha mi a' dol a chur beagan ceò a-staigh gu aghaidh a' bhucais. Agus tha seo a' dèanamh na seilleanan rud beag nas socaire. Thòisich Dòmhnall a' cumail sheilleanan an toiseach airson feuchainn ri cuideachadh a thoirt dha mhac, 's e a' fulang le sac 's e na ghille beag. Leugh mi gum feumadh am mil a bha thu a' toirt dhan an leanabh tighinn bhon an sgìre às an robh an leanabh beò. Agus mar sin, rinn mi suas m' inntinn gun tòisicheadh sinn air seilleanan a chumail agus gum biodh mil againn a bheireadh sinn dhan an leanabh agus gun dèanadh sin feum dha. Am broinn a h-uile gin dhe na cells a tha seo, tha seillean gu tighinn a-mach. Tha còir aig deireadh an t-samhraidh gum biodh suas ri 40,000 seillean a-staigh anns a' bhucas a tha seo. Tha e uabhasach doirbh anns na h-eileanan a tha seo a bhith a' cumail tòrr seilleanan. Chan eil an sìde cho math, chan eil dòcha uiread de chothrom aca a thaobh biadh agus tha an seusan aca uabhasach goirid an seo. Is mar sin, chan eil an-còmhnaidh mil againn gun ìre bu mhiann leinn. Ach tha mi a' smaoineachadh a' bhliadhna b' fheàrr a bh' againn, thug sinne, tha, 45 punnd mil far aon bhogsa. Seall am fear a tha an seo, an rud buidhe air na casan aca. Sin iad am pollen. Sin far a bheil iad a' cruinneachadh am pollen. Tha sinn a' dùrachd an seo a' feuchainn ri spray a chur far na croite airson dà adhbhar, airson gum faigh rudan coltach ris na dìtheanan fàs, agus cuideachd gum faigh na h-eòin agus na seilleanan agus ainmhidhean eile cothrom air tighinn air adhart is tighinn beò air a' chroit. Tha sin cheart cho cudromach dhuinne agus a tha e a bhith a' cumail spray. Agus tha sin a' còrdadh rinn, tha sinn a' faighinn rudeigin sònraichte a-mach às a' chroit nach biodh dòcha againn nam biodh sinn dìreach a' cumail chaoraich no crodh air fad an t-siubhail. Chan eil uiread de sheilleanan an seo idir. Ach chì sibh an seo gu bheil dà rud sònraichte an seo. Is sin iad ar queen cells, is e seo ar fear a bheil a' bhanrigh air a cruthachadh, agus tha iad a' toirt dhi biadh sònraichte, sin chan eil royal jelly. 'S e nas motha na na seilleanan fhèin agus thig a' bhanrigh a-mach à seo aig àm sònraichte. Agus nuair a bhiodh an dà bhanrigh a tha sin air tighinn a-mach, bhiodh an tè as làidire air cur às dhan an tè as laige, agus bhiodh ise air smachd a ghabhail thairis air a' bhucas a tha seo. Faodaidh tu tòiseachadh aig toiseach an t-seusain 's gnothaich a' dol uabhasach math, 's an uair sin thig droch thìde agus aig deireadh na bliadhna chan eil e cho math. Mar sin, tha thu a' coimhead airson bliadhna de thìde math, làithean blàth agus cothroman dha na seilleanan a bhith a' cruinneachadh biadh dhaibh fhèin agus nach eil cus sgaoinean ann. 'S e rudan iongantach dha-rìribh a th' anns na seilleanan. Tha a' bhanrigh os cionn a' bhogsa, 's ise a tha aig a bheil smachd air a h-uile càil a nì na seilleanan, agus tha na leaddies a tha seo gu math socair mar a chì sibh. Chan eil iad a' gabhail cus dragh gu bheil sinn a-staigh anns a' bhucas. 'S tha sin cuideachd air sgàth 's gu bheil mi a-mach 's a-staigh gu math tric, agus gu bheil iad a' fàs leth-uair eòlach orm a bhith ag obair nam measg. Nam biodh cothrom againn a' bhanrigh fhaicinn, bhiodh e math. Gu math tric, thèid i falach, agus uaireannan thèid na seilleanan mun cuairt oirre, is nì iad seòrsa de chnap mun cuairt oirre. Ach chan eil mi idir ga faicinn an-dràsta an seo. Tha e a' toirt toileachas mòr dhomh a bhith ag obair am measg nan seilleanan, agus tha iad a' sìor ionnsachadh rudan dhòmhsa. Chan eil gu bheil mise ag ionnsachadh tro leabhraichean, ach tha mi ag ionnsachadh tro bhith ag obair còmhla riutha 's a' fàs eòlach air dìreach na diofar rudan a tha iad a' dèanamh 's na dòighean obrach aca. Chan eil iad idir a' leigeil leis na seilleanan fireann a bhith beò tron a' gheamhradh, tha iad a' cur às dhaibh. Aig deireadh an t-samhraidh, thèid an sguabadh a-mach bhon a' bhogsa, agus cha bhi ann ach na seilleanan boireann agus a' bhanrigh a bhios a' tighinn tron a' gheamhradh. Agus 's e rud a nì iad anns a' gheamhradh, thig na seilleanan air fhàgail còmhla agus fuirichidh iad ann am meadhan an nead, agus bidh a' bhanrigh air a cumail sàbhailte, bidh iad ga dìon agus ga cumail blàth tron a' gheamhradh. Tha e gam thoirt air falbh bho mo shaoghal làitheil far a bheil mi ann an oifis air cùl a' choimpiutair. 'S e a' còrdadh rium. Sin agad iad toilichte airson greiseag eile. Sin agad e. An ath thuras, àm na laoigh a chruinneachadh airson an sale. Agus tha dùbhlan mu choinneamh Fiona. Chan eil e, no, bha sin againne idir a' faicinn Fiona a' dèanamh rudan craicte. Sin, bha mise a' dol a ràdh cuideachd. Sealladh na bu bhrèagha riamh chan fhaca sùil, sprèidh a-mach gam fiarach madainn ghrianach chiùil.